Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx hoqc diuh naaiv yiem naaiv 53 naaiv fih hnangv nyei, yie tiux jienv mingh ganh diuh hnangv, zeiz gorngv diuh diuh yie haih nzengc. Naaiv yie haih zoqc nyei nzung naaiv yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz zaqc nyei yie gengh haih zoqc nyei. Laengz mv hiuv duqv nzengc naaiv nzung naaiv Ziouv cuotv seix nyei nzung oc, mv diuh fih hnangv nyei 53 nzung ndaauv. Ninh gorngv da'yietv, ninh gorngv lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux, mbuox dauh dauh mienh zipv buoz Yesu yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix, yietc seix kaux ninh nyei en hnangv nor. Da'nyeic, lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn. Baengh orn nyei hungh yiem naaiv, mbuox dauh dauh mienh bun ninh zoux hungh yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix, yietc seix muangx ninh nyei waac. Da'faam, lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux en. Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh. Ih zanc fih hnangv nyei, ih zanc fin-mienh fungx ninh taux naaiv lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Yiem naaiv da'feix, lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux Ziouv. Ih zanc Yesu cuotv seix, mbuox dauh dauh mienh bieqc Ziouv Yesu yietc seix, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. Naaiv ninh nyei pou se hnangv nor, yie mv haih longc nangc horpc lorqc. Mv baac mbuo haih longc deix liuz nor, mbuo muangx ganh dauh ninh mbuo haih qiex nyei wuov, mbuo haih gan duqv zuqc deix. Naaiv ninh nyei qiex se hnangv nor. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh, weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux, mbuox dauh dauh mienh zipv buoz Yesu, yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix kaux ninh nyei en, yietc seix, yietc seix kaux ninh nyei en. Hnangv nor, lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn. Baengh orn nyei hungh yiem naaiv, mbuox dauh dauh mienh bun ninh zoux hungh, yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix muangx ninh nyei waac, yietc seix, yietc seix muangx ninh nyei waac. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux en. Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh. Ih zanc fin-mienh fungx ninh taux naaiv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Da'feix, lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux Ziouv. Ih zanc Yesu cuotv seix, mbuox dauh dauh mienh bieqc Ziouv Yesu, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. Naaiv ninh pou hnangv nor, yie mv haih longc duqv zuqc, longc duqv deix hnangv nor. Ninh nyei pou se hnangv nor mingh mv baac zien baaux gan daanh baah fai gan jienv daanh baah mingh nor, yie mv baaux naaic maiv horpc oc. Mbuo ganh zorc jiex haiz ninh mbuo njaaux nyei mienh haih zatv daanh baah wuov deix wuov, mbuo gan duqv zuqc nor, mbuo gan jienv oc. Laengz zingh camv, aengx mbuo aengx hoqc da'nyeic diuh borqv jienv mingh oc.